Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. So buat di video kali ini aku bakal buat video tentang cara membuat clear slide. So sebelum kalian nonton video ini jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe ya. Oh ya, di sini tuh aku nggak niruin tutorial dari kalian. Dan maaf kalau ada persamaan ya. So langsung aja, let's get started. Jadi alat dan bahan yang harus kalian butuhin adalah yang pertama ada lem Pavina. Kalian bisa pakai merek apa aja, dan kalian bisa pakai yang kecil-kecil ya. Next yang kedua ada essence. Di sini aku pakai essence yang clear karena kalau pakai maksudnya kalau buat slime clear harus pakai yang clear ya. Kalau pakai yang nggak clear itu nggak bisa clear. Di sini aku pakai yang rasa strawberry. Dan ini nggak wajib kok. Next yang ketiga ada gom. Gom itu buat slime egg-nya. Nanti kita membuat slime egg-nya. Next yang keempat itu ada air putih biasa ya. Terus ada wadah yang udah kayak nggak kepakai atau yang masih kepakai nggak apa-apa. Dan udah diisi air untuk buat slime egg-nya. Ini aku pakai wadah essence yang strawberry tapi yang udah habis. Next ada wadah untuk buat slime-nya. Next ada sumpit. Ini aku pakai sumpit, kalian bisa pakai sendok, spatula, dan lain-lain. Dan yang terakhir kalian butuhin adalah cup dan tutupnya. Ini kalian bisa beli di toko-toko terdekat. Nah ini dia semua bahan yang harus kalian butuhin, simple banget. Pokoknya yang wajib itu adalah wadah, terus gom, terus sama Pavina. So langsung aja kita ke cara pembuatannya ya. So di sini aku mau ngebuat slime egg-nya dulu dan aku bakal kasih tutorialnya cara membuatnya. Sangat simple banget. Yang pertama siapin air sama wadah dan kemudian kalian siapin gomnya. Nah nanti kalian kira-kira dulu, nanti kita masukin gom dulu dan airnya ya harusnya, terus biar kayak pas gitu. So ya. Atau kalian mau masukin airnya dulu juga nggak apa-apa. So aku buat dulu ya. So ini dia slime egg-nya udah jadi. Sekarang aku mau ngebuat slime-nya ya. Jadi pertama kalian siapin wadah sama pengaduknya, terus habis itu kalian masukin lemnya. Nah ini aku lagi masukin lemnya. Aku mau masuk segini aja ya. Nah habis udah kalian masukin airnya ke sini, ke yang tadi udah disiapin lemnya. Terus kalian aduk sampai merata ya. Oh ya guys, kalau kalian mau ini cepet slime-nya cepet clear, kalian aduknya pelan-pelan, jangan sampai banyak bubble-nya ya. Nah kalau udah tercampur rata, itu kalian masukin essence-nya dikit aja ya, karena essence-nya itu kayak cepet menyebar gitu. Oke, aku pakainya dikit. Dan kalian aduk kembali. Nah kalau udah itu kalian langsung masukin slime egg-nya ya, yang tadi udah dibuat. Kalau kalian mau pakai gom langsung nggak apa-apa. So ini kalian masukinnya dikit-dikit aja dulu biar kalian tahu teksturnya itu gimana. Tuh langsung menggumpal. Dan kalian tambah-tambahin terus aja ya sampai jadi. Jadi guys ini dia hasilnya. Lihat tadi aku mainin, jadi kayak banyak bubble gitu ya. Tadi aslinya dikit banget dan kelihatan banget clearnya. Dan tadi itu slime egg punya aku tuh strong, jadinya dia kepadatan, tapi nggak apa-apa. Dan kalian warnain ya, dan abis kalian warnain kalian masukin ke wadah. So ya aku warnain dulu semuanya. So guys, jadi hasilnya tuh kayak gini. Aku jadiin 3 cup. Ini yang warnanya kayak gini tuh, kayak ada metalik-metaliknya. Terus yang ini warna bening, ini juga warna bening. Dan kalian tunggu beberapa hari ya. Dan ini aku bakal diamin dulu beberapa hari. So, bye bye guys, nanti tunggu beberapa hari atau hari besok ya guys, dan aku videoin lagi. Bye bye. So guys, jadi ini dia jadi slime-nya setelah ditunggu beberapa hari. Ini dia yang clear, ini yang warna biru sama merah udah clear.
tuh jadi clear banget, ini sampai kelihatan ya. So next, sekarang yang bening. Oh btw maaf kalau kameranya goyang-goyang karena aku pakai tangan kanan untuk pegang ya. Ini dia yang clear, udah clear tapi masih ada bubble-bubblenya, tapi nggak apa-apa. Tuh clear banget dong, tuh clearnya guys. Tapi ini masih ada bubble tapi dia tetap clear tuh. Enak banget, apalagi kalau dia ditunggu sampai clear. Dan aku videonya sampai sini aja ya, dan aku nggak bakal videonya clear banget. So ya guys, segini aja video dari aku. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, and subscribe ya. So jangan lupa share ke teman-teman kalian juga, biar teman-teman kalian juga subscribe channel ini dan membangun untuk lebih banyak subscriber lagi. So bye bye guys.